محبت سے پیش کریں، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ میرا گمان ہے کہ ہم میں جتنے بیٹھے ہیں آج، اکثریت روزے سے ہوگی، اور روزے کی حالت میں جو دعا مانگی جائے، سبحان اللہ، اس کی کیا بات ہے۔ تو آئیے، سیدی اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کے قلم سے لکھی ہوئی ایک مناجات، انزلی دعا ki Seyidi Ala Hazrat finn mansione, ki li finn ekrir. Alor, nou lir sa munajat avek sa lintansion کہ اللہ تعالیٰ روزے داروں کی زبان سے نکلی ہوئی اس دعا کو ہم سب کے حق میں قبول فرمائے۔ آمین۔ تو میرے ساتھ اس میں شامل ہوئیے گا۔ پہلے پھر درود پاک، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ شاہ الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، یا الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو۔ جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ بولو یا الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، یا الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو۔ اچھا، اس کو نوٹ کیجیے گا۔ Koumanse, kouma li finn koumanse? یا الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو۔ ہر جگہ، اس میں دنیا بھی ہے، سکرات بھی ہے، قبر بھی ہے، حشر بھی ہے، ہر جگہ۔ جب ہر جگہ تو شروع ہو رہا ہے دنیا سے۔ اب اس کے آگے والے اشعار پہ غور کیجیے گا۔ Premie kouple la mem، یا الٰہی، بھول جاؤں نزع کی تکلیف کو۔ Aster, sakrat, naza. Lerla, apartir de sa, ou pou koumans ekout bann kouple ki ena tazkara pou qabr, pou hashr, pou maidan mahshar, pou pul sirat, یہ سب چیزیں۔ اور آخر میں پھر انشاءاللہ عز و جل قیامت میں اٹھنے اور عافیت کے ساتھ حضور کے ساتھ جنت میں جانے کا تذکرہ ہوگا، دعا مانگی جائے گی۔ تو یہ بڑی پیاری سیریل سے اعلیٰ حضرت نے اس کو لکھا ہے، اور میں اسی طرح آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ آپ مل کر بھی پڑھیے گا اور ہو سکے تو آمین بھی کہیے گا۔ اب سنیں، یا الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، یا الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو۔ جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، بھول جاؤں نزع کی تکلیف کو، یا الٰہی، بھول جاؤں نزع کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، گور تیرا تیجا بائے سخت را، ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضاں کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، جب پڑے محشر میں شور داروں کی، شفا کا ساتھ ہو، امن دینے والے پیارے پیشوا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، جب زبانیں باہر آئے پیاس سے، صاحب کوثر شہ جود و عطا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، سرد مہری پر ہو جب خورشید حشر، سید بے سایہ کے ظل لوا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، گرمی محشر سے جب بھڑکے بدن، یا الٰہی، گرمی محشر سے جب بھڑکے بدن، دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو، دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، نامۂ اعمال جب کھلنے لگے، عیب پوش خلق ستار خطا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، جب بہیں آنکھیں حساب جرم میں، ان تبسم ریز ہونٹوں کی دعا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، جب حساب خندۂ بے جاں رلائے، چشم گریانِ شفیع مرتجا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، رنگ لائے جب میری بے باکیاں، یا الٰہی، رنگ لائے جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، جب چلوں تاریک راہ پل صراط، آفتاب ہاشمی نور الہدیٰ کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، جب سر شمشیر پر چلنا پڑے، یا الٰہی، جب سر شمشیر پر چلنا پڑے، رب سلم کہنے والے غم زدہ کا ساتھ ہو، رب سلم کہنے والے غم زدہ کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، جو دعائیں نیک میں تجھ سے کروں، یا الٰہی، جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں، یا الٰہی، جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں، قدسیوں کے لب سے آمین ربنا کا ساتھ ہو، قدسیوں کے لب سے آمین ربنا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے، یا الٰہی، جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے، یا الٰہی، جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے، دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو، دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ یا الٰہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو۔ جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ سب کہیے آمین۔ اللہ تعالیٰ ہماری یہ دعائیں ہم تمام کے حق میں قبول فرمائے۔ آمین۔ آئیے درود پاک محبت کے ساتھ پیش کریں۔ صل علی نبینا، صل علی محمد، صل علی شفیعنا، صل علی محمد، پڑھیے صل علی نبینا، صل علی محمد۔ عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرفہ دھوم دھام، عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرفہ دھوم دھام، کان جدھر لگائیے، کان جدھر لگائیے، بس تیری داستان ہے۔ صل علی نبینا، صل علی محمد، صل علی شفیعنا، صل علی محمد۔ عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ اس کو سمجھیں، اس کو سمجھیں، اس کو سمجھیں، اس کو سمجھیں۔ عرش کی عقل دنگ ہے۔ عرش، عرش، ایکسٹریم پوائنٹ۔ Pena nanye apre sa. Arsh, lor oter, pena nanye apre sa. Apre sa, lamakan. No place. Kot nou Aqa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, finn al zwenn Allah Azza wa Jal. Dan ki distans? فكان قاب قوسين أو أدنى. Pli mwins ki sa. Qawsayn ki vedir? Qaws vedir lark, seki nou tir fles. Lontan dan Arab ti pe donn lexanp, kan ena pou dir enn kiksoz tro pre, alor ti pe donn lexanp, e koumadir qaba qawsayn, koumadir zis de lark, e lamem. An kreol, kouma nou dir normalman? Sa, bout nene, demann nene mem la. تو یہ مثال کے لیے کہا جاتا تھا، قاب قوسين، li lamem, pre. Allahu Akbar, Quran finn servi sa lexanp. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى, pli mwins ki sa, pli pre ki sa. Allahu Akbar, nou Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn al Mi'raj, sa sitiasion la. Arsh, extreme point of height. Pena pli ot ki sa. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، عرش کی عقل دنگ ہے۔ دنگ سمجھتے ہیں؟ پرپلیکس، ایٹونے، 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 ایک دم حیران ہو جانا۔ عرش کی بھی عقل دنگ ہے۔ عرش اسی، koumadir koze trap latet۔ کیا ہوا؟ Pli ot ki sa? یہ مجھ سے بھی آگے چلے گئے۔ عرش کی عقل دنگ ہے۔ اور آسمان bien ot li، آسمان bien ot۔ کہا، چرخ میں آسمان ہے۔ چرخ سمجھتے ہیں؟ کسی چیز کا گھومنا۔ تو جب ایک آدمی کو چکر آتا ہے تو وہ گر جاتا ہے نا، tombe sans connaissance, inn gagn vertiz۔ تو چرخ میں آسمان ہے، lesiel la mem pe etone, عرش اسی پہ دنگ، حیران، جان مراد۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، oumem ou جان مراد، آپ اس کائنات کی جان ہیں۔ جان مراد، اب کدھر؟ Aster, fini depas lesiel, fini depas عرش۔ جان مراد، اب کدھر؟ ہائے تیرا مکان ہے۔ Kot pou ale? Lamkan. Kot pou ale? Lamkan. Pena plas. Pa kapav dir ot, pa kapav dir ba, pa kapav dir gos, pa kapav dir drwat. Non. وہ تو جگہ ہی نہیں ہے نا، نو پلیس، لامکان۔ اللہ اکبر۔ یہ کہتے ہیں اعلیٰ حضرت۔ اب سنیں۔ عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ جان مراد اب کدھر؟ ہائے تیرا مکان ہے۔ صلی علی نبینا، صلی علی محمد، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد۔ اور عرش پہ جا کے مرغ عقل تھک کے گرا، غش آ گیا۔ عرش پہ جا کے مرغ عقل تھک کے گرا، غش آ گیا۔ اور آقا، اور ابھی منزلوں، اور ابھی منزلوں پر پہلا ہی آستان ہے۔ پہلا ہی آستان ہے یہ۔ جبریل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم کو چاہے تھے سدرۃ المنتہیٰ۔ آپ کو پتہ ہے جبریل علیہ السلام کے بہت سارے نام ہیں، اس میں ان کا ایک نام مرغ سدرہ بھی ہے۔ مرغ سدرہ یعنی سدرہ کا رہنے والا پرندہ۔ فرشتے ان کے پر ہوتے ہیں۔ اور جبریل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم li osi li ena lezel. Dan lanwit Miraj, Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ti demann Jibril, "O Jibril, touletan, kan to'nn vinn kot mwa, kan to'nn amenn wahi, kan to'nn amenn revelasion, to'nn vinn swa Dihya Kalbi so form, enn sahabi Rasoul, ki li ti bien zoli. Enn sahabi ki ti apel Dihya Kalbi, radiyallahu anh, li ti bien zoli. Alor, souvan Jibril alayhi salam ti pe vinn dan form Dihya Kalbi devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Swa dan bann diferan dimoun form to'nn vini, me azordi, lanwit Miraj, to pe amenn mwa dan bargah Allah Azza wa Jal, azordi mo anvi trouv twa dan to vre form. Kouma to ete la? Allahu Akbar. Jibril Amin alayhi salatu wa taslim finn montre Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so vre form. Nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam finn rakonte, mo'nn trouv li, Jibril finn ouver so 600 lezel. Pa de lezel. 600 lezel. E enn lezel, li ti مشرق سے لے کر مغرب تک۔ Allahu Akbar. اتنے بڑے پر، enn lezel koumsa, ena 600 lezel koumsa. Sa se Jibril so haqiqat. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت، nou Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, eski kikenn inn deza trouv li dan so vre form? Nou Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, limem li dir avek Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, "او ابو بکر، تیرے نبی کو تیرے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا۔" Personn pa'nn trouv mo haqiqat. Personn pa'nn trouv mwa dan mo haqiqat, kouma ete, kantite nour ete, kantite ekleraz, kantite rahmat, personn pa'nn trouve. Allahu Akbar. یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقت کا حال ہے۔ جبریل کی حقیقت آپ نے سنی۔ تو جبریل امین علیہ الصلوٰۃ والتسلیم کو مرغ سدرہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو سبحان اللہ، سیدی اعلیٰ حضرت کیا کہہ رہے ہیں؟ عرش پہ جا کے مرغ عقل تھک کے گرا، غش آ گیا۔ جبریل امین علیہ الصلوٰۃ والتسلیم finn dir, یا رسول اللہ، la kot mo ete la, si enn tigit mo bouz devan, mo limit sa. Si enn tigit mo bouz devan, mo lezel pou brile, mo bann seve pou brile, mo mem mo pou brile, mo pa pou kapav plis ki sa. یا رسول اللہ، aster ou al pli devan. Allahu Akbar. E Jibril alayhi salam finn kre avek nour. Kot nour pa pe kapav ale, azordi li domaz. Ena dimoun vinn diskit ar ou, li dir ar ou, Rasoulullah nour oubien pa nour. ارے، نور پا نور کی ڈسکشن کرتے ہو۔ Kot nour, Jibril کے نور ہونے پہ تو کسی کو اختلاف نہیں ہے نا۔ Personn pa kapav dir ki farishta li pa nour. Farishta li nour mem, nouri makhlouq. Kot nour pa pe kapav ale, li pe dir, mo pa pou kapav ale, mo pou brile. Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn al boukou pli devan ki sa. یہی اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں کہ اور ابھی منزلوں پرے پہلا ہی آستان ہے۔ Sa, apre Sidratul Muntaha, sa se premie letap sa. Apre kot kot nou Aqa finn ale, اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے۔ Personn pa kone, even Jibril osi pa kone. Allahu Akbar. اب سنیں، عرش پہ جا کے مرغ عقل تھک کے گرا، غش آ گیا، اور ابھی منزلوں پر پہلا ہی آستان ہے۔ صل علی نبینا، صل علی محمد، صل علی شفیعنا، صل علی محمد۔ شان خدا نہ ساتھ دے، ان کے خرام کا وہ باز۔ شان خدا، شان خدا نہ ساتھ دے، ان کے خرام کا وہ باز، سدرہ سے تا زمیں جسے، سدرہ سے تا زمیں جسے، نرم سی ایک اڑان ہے۔ خوبی سمجھیں، خوبی سمجھیں، خوبی سمجھیں، خوبی سمجھیں، خوبی سمجھیں۔ شان خدا، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، یہ اللہ کی شان ہے، اللہ سو شان سا، اللہ سو قدرت سا، کہ نہ ساتھ دے سکا، kisannla pa'nn kapav ansam avek Rasoulullah, وہ باز، وہ اڑنے والا، وہ جبریل، seki ti pe sorti depi Sidratul Muntaha pou vinn ziska Jabal Noor, pou vinn ziska dan Madinatul Munawwara, pou vinn ziska dan bargah Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe pran mwins ki 1 segonn. Sorti Sidratul Muntaha, li demare, li aterir, mwins ki 1 segonn. Sa kalite lezel, sa kalite pouvwar, sa kalite baz, li isi, li pa'nn kapav avek vites Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ان کے خرام کا، خرام کہتے ہیں چلنا۔ ہم کہتے ہیں نا، یہ بھی خراما خراما، یعنی دوسما دوسما چلتے ہوئے آ رہے ہیں، خراما خراما، li pe mars marse, dousma dousma, walking, mars marse. تو اس کو کہتے ہیں خراما خراما چلنا، دوسما دوسما۔ To Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so vites, Jibril osi pa pe kapav. Sa se nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam so shan. Subhanallah. شان خدا نہ دے نہ ساتھ دے، ان کے خرام کا وہ باز، سدرہ سے تا زمیں جسے نرم سی اک اڑان ہے۔ صلی علی نبینا، صلی علی محمد، پڑھیے صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد۔ خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبد مصطفیٰ۔ یہ کیا کہہ دیا؟ بندہ تو اللہ کا ہوتا ہے، عبداللہ اللہ کا بندہ، عبد الرحمن رحمان کا بندہ، عبد القادر قادر کا بندہ۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں عبد مصطفیٰ، عبد المصطفیٰ، مصطفیٰ کا بندہ، شرک۔ Ena sertin ki zot ena enn masinn dan zot lame, parey kouma ou'nn deza mont dan bis, public bis, CNT, UBS, public transport, ena enn kontroler vini, li vini, li donn ou enn tiket. Ena? وہ آپ کو دیکھتا ہے، kot pou ale laba, li tourn so masinn, enn papie sorti, li donn ou. اس طرح ena dimoun, parey kouma sa kontroler la ena sa masinn tir tiket la, ena dimoun zot ena masinn tir tiket shirk. Tou zafer zot dir shirk, shirk, shirk. تم بھی مشرک، تم بھی مشرک، تم بھی مشرک۔ Trape, ale. سب کو مشرک بنا دیتے ہیں۔ Ena sertin dimoun, ان کے پاس شرک بنانے کی، مشرک بنانے کی مشین ہے۔ اللہ اکبر۔ تو عبد مصطفیٰ، معاذ اللہ، zame isi pa pe rod dir ki اللہ کا بندہ نہیں بلکہ مصطفیٰ کا بندہ، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ مصطفیٰ کا بندہ سے مراد کیا ہے؟ بندہ بمعنی غلام ہے۔ بندہ غلام کو بھی بولتے ہیں، serviteur, servante, esclave، اس کو بھی بندہ بولتے ہیں۔ اور ہم بھی تو آپس میں بولتے ہیں، امام صاحب، میرا بندہ آئے گا، اس کو وہ دے دینا، ایسے بولتے ہیں آپس میں، میرا بندہ۔ تو میں نے بول دیا میرا بندہ، تو کیا معاذ اللہ میں خدا بن گیا؟ Non, sa mo dimoun sa۔ Hein, to dimoun, to manze twa۔ ہم بولتے نا آپس میں، sa mo dimoun sa۔ To ab mo dimoun, zame pa ve dir ki mwa ki finn kre li la, mwa ki so Bondie, mwa so kreater. Non. Kan mo pe dir میرا بندہ ہے یا mo dimoun sa, ki mo pe rod dir? یار، یہ اپنا ہے۔ تو عبد مصطفیٰ جب ہم بولیں گے، عبد المصطفیٰ جب بولیں گے، عبد النبی جب بولیں گے، تو اس سے مراد یہی ہوگا کہ نبی کا غلام، نبی کا بندہ بمعنی غلام۔ عبادت اللہ ہی کی کرتا ہے، اور ہر عبد مصطفیٰ عبادت اللہ ہی کی کرتا ہے۔ جو حقیقی معنوں میں مصطفیٰ کا بندہ ہوتا ہے، وہ سر اللہ ہی کے آگے جھکاتا ہے۔ یہ اسلام کی تعلیمات ہے۔ تو یہاں اعلیٰ حضرت نے اپنے آپ کو عبد مصطفیٰ کہا ہے کہ خوف نہ رکھ رضا ذرا، pa per twa، تو تو ہے عبد مصطفیٰ، twa to Ghulam pou Mustafa twa، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے۔ اور ایک بہت بڑے عالم دین ہمارے پاکستان کے گزرے ہیں، انتقال ہو گیا ان کا، علامہ فیض احمد اویسی، تفسیر قرآن، روح البیان، بڑی زبردست تفسیر لکھی انہوں نے۔ علامہ فیض احمد اویسی ساہیوال والے رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کو کہا جاتا ہے کہ اس دور کے اعلیٰ حضرت، ان کو کہا جاتا تھا، parski sa kantite liv li finn ekrir, sa kantite literature li finn donn sa ummat la. سبحان اللہ۔ تو جس کو پڑھنے کا شوق ہوتا ہے، اسے پتہ ہے۔ Seki kontan lir, li, li kone ki personalite li ti ete, Faiz Ahmad Owaisi sahab. Alor, li, li finn ekrir enn sharh, enn detay, Sharh Hadaiq Bakhshish. الحمدللہ میرے پاس ہے، حدائق بخشش کی شرح۔ Li finn describe bann kouple سیدی اعلیٰ حضرت، کہ اعلیٰ حضرت کیا کیا فرما رہے ہیں، اس کو ایکسپلین کیا ہے۔ تو انہوں نے اپنی شرح میں یہ بات لکھی ہے یہاں، li finn mansione dan so شرح کہ اسی کی فیر اعلیٰ حضرت finn dir تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے۔ اعلیٰ حضرت li pa ti mank vocabulary li. Li pa ti pe mank bann words. Koumdir koze, bann words ti pe debout devan li, atas lame. Hazrat, swazir mwa, mo vinn dan ou naat. Sa kantite vocabulary li ti ena. Sa kalite malin li ti ete. Li pa ti bizin repet enn sel mo de fwa. تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے۔ Li ti pou kapav dir enn lot zafer. Me li pa'nn dir sa. اس کی وجہ انہوں نے جو لکھی ہے نا، وہ کہا، یہ تیرے لیے امان ہے، پہلا جو ہے وہ دنیا میں، پھر تیرے لیے امان ہے، دوسرا جو ہے وہ آخرت میں ہے۔ کہ یعنی اے رضا، تیرے لیے امان دنیا میں بھی ہے، آخرت میں بھی ہے۔ اور الحمدللہ، nou finn trouve lavi Seyidi Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, ki kantite bann difikilte finn vini dan so lepok pou kont li. Parski li, li ti pe lev so plim. Kouma ena enn fitna, kouma ena enn sect, enn kiksoz de mal pe deroule dan sosiete, Seyidi Ala Hazrat ti pe lev so plim e li ti pe koriz sa kiksoz la. Si korize, si pa pe dakor, lerla Ala Hazrat ti pe tir fatwa. Ena fwa, ena dimoun mal konpran Ala Hazrat. Zot dir Ala Hazrat ti tro dir, li tro saht, tro hard. Toutswit li ti pe fer dimoun vinn kafir, li dir sa-la kafir, sa-la kafir. Non, sa bann kiksoz ki Seyidi Ala Hazrat finn dir fatwa kont zot. Lir lavi Ala Hazrat, lerla ou trouve sa bann fraz ki bannla ti finn mete dan zot liv ki ti ena problem ladan, ki maazallah, maazallah, zot finn dir ki Rasoulullah so ledikasion, li parey kouma enn zanfan so ledikasion. Astaghfirullah. Rasoulullah pa ti kone par deryer miray ki pe pase. Maazallah. E sa bann parol seki zot finn mansione dan zot liv, pa enn sel fwa kouma li finn trouv sa, li tir fatwa, non. Lir lavi Ala Hazrat, ou trouve 30 bann ane, Ala Hazrat finn anvway zot an ekri let. Pa ti ena WhatsApp, pa ti ena bann mesaz fasil koumsa, email. Alor, Ala Hazrat finn rod zot ladres, kisannla finn ekrir sa, entel finn ekrir, kot li reste, tel landrwa, finn anvway let. Hazrat, sa seki ou finn ekrir, li ena problem ladan, fer roujou. Fer roujou, li pa bon, dapre shariat ena kofr ladan, fer toba avek sa. Bannla finn fer teti. Non, pa fer roujou. Mwa, mo fer roujou, mo pli gran ki li, mwa. Ou kone sa kiksoz ego la. Sa kiksoz ego la, li ras ou iman ena fwa. Alor, samem ki finn arive. Kan Ala Hazrat pe atir zot latansion lor la, ki get bien, zot pe fer erer la, fer toba, ena kofr ladan, pa'nn pran kont, pa'nn fer toba, pa'nn fer roujou. 30 bann ane Ala Hazrat finn intizar, finn atann, apre 30 bann ane, kan trouve pena nanye, zot pe kontigne pibliye sa bann kiksoz la, pa pe fer roujou, lerla li finn lev so plim, lerla li finn donn fatwa kofr, ki sa bann fraz la, kofr sa, e selwi ki pou amenn iman lor la, selwi pou gard akida koumsa, li osi li andeor Islam. 30 bann ane Ala Hazrat finn intizar sa. تو یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اعلیٰ حضرت نے ایسے ہی کسی کو کافر نہیں بنایا، بلکہ سمجھایا، بہت سمجھایا، بہت سمجھایا۔ جب نہیں مانا تو پھر بتایا گیا کہ بھائی، اور یاد رکھیں کہ علماء اہل السنہ zame pou nanye, san okenn rezon valab, li pou dir ou ki to kafir, to kafir, to kafir. Non, parski tou kone ki کفر کا فتویٰ لوٹتا ہے۔ کفر کا فتویٰ لوٹتا ہے، سمجھے آپ؟ C'est-à-dire li retourne. Enn lexanp, mo pe dir ou enn lexanp. Nou pa swete, pa swete, zis pou enn lexanp. Fer kouma dir Sabir, Haji Sabir pe asize devan mwa. Mo dir Sabir bhai, ou'nn dir sa, ou'nn vinn kafir. Enn koze mo pe dir, zis pou fer ou konpran. E an realite, li pa'nn dir sa li. Oubien seki li'nn dir sa, li pa kofr. Mwa ki'nn donn fos fatwa. Alor, kouma mo'nn donn fos fatwa, mo'nn dir li to kafir. Li, li pa'nn kafir li, me mwa mo'nn vinn kafir. Allahu Akbar. Li retourne li. تو کسی کو کافر بولنے سے پہلے 10 دفعہ سوچا کرو۔ Avan ou dir enn dimoun kafir, 10 fwa panse. Okontrer, li bon, azordi koze finn vini, mo fini dir ou, ena fwa nou, dan koz koze, nou osi nou dir, we, to kone, mo pou fer sa travay la. Non, si mo pa'nn fer, mo kafir. Si mo pa fer, mo pa mizilman. Si mo pa fer, mo koumsa. Zis pou fer enn lot dimoun krwar. Zis pou fer enn lot dimoun krwar mo koze. Mo dir li, si mo pa fer sa, alor mo kafir. Bann oulama finn mansione ladan, ki to fer, to pa fer, ler to'nn fini dir sa ki mo kafir, to'nn kafir, parski to'nn dakor pou vinn kafir. To'nn aksepte pou vinn kafir. Allahu Akbar. To zame pa servi sa kalite bann mo dan ou konversasion toulezour. Pran kont, get bien ki mo pe koze. To kufriya kalmat, dir ena, li bien, bien, bien inportan ki nou aprann lor sa size. Ki kiksoz kufr, ki kiksoz pou met mwa andeor Islam, parski li enn kiksoz bien, bien grav. Li kapav gaspiy ou iman. Poura tou sa bann neki, tou long lavi, sa bann bon aksion ki ou'nn finn fer, zis ou al komet enn kufr, zero, reset, fini, khalas. Tou inn fini ale. Ou'nn fer hajj, zero, pena hajj la aster. Ou'nn fer nikah, kase. Ou kapav kriye li, ou madam, mo seri, mo gate, mo koko, me li pa ou seri, gate, koko, nanye, li etranzez pou ou aster li. Parski li'nn fini sorti depi dan ou nikah. Ou pe panse li ankor mo madam. Non, zour kouma ou'nn kont kufr, kouma ou'nn komet kufr, fini. Alor, koumsa mem, li bien grav. Alor, avan koze, samem dir, pehle tolo, baad mein bolo. Peze avan koze, panse avan koze. پہلے تولو، بعد میں بولو۔ ہم تولتے نہیں ہیں، ہم سوچتے نہیں ہیں، بول دیتے ہیں۔ تو اس کا علم سیکھیں۔ الحمدللہ، mo pir و مرشد سیدی امیر اہل سنت، فونداتر دعوت اسلامی، علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم العالیہ finn ekrir enn zoli liv lor la, کفریہ کلمات کے بارے میں سوال جواب۔ Enn zoli liv. Selman, still, ziska ler li an ourdou, inshallah, biento, ou pou trouv li an angle osi, pe tradir. Majlis Tarajim pe fer so travay. Me ziska ler li an ourdou, bann seki konn lir ourdou, mo ti pou dir zot mashwara, pa tarde, download li aster la mem. Download li depi lor website Dawat Islami, koumans lir tigit tigit toulezour. Plizier kestion konsernan kufr, konsernan Allah, ki bann kufr, konsernan profet, ki bann kufr, konsernan awliya Allah, konsernan sahaba, konsernan Ahlul Bayt. Koumsa mem li pe ale mem, etap par etap, li finn explike dan enn form kestion-repons. Finn poz enn kestion, donn so repons an detay avek so bann referans. To sa enn zoli liv. Alhamdulillah, ena dan mo iPad. میں آپ کو دکھا بھی سکتا ہوں۔ اچھا ہے کہ جس کو اگر نہیں ملتی تو اس کو ڈاؤن لوڈ کرے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلاة و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نہیں، ابھی مجھے نظر نہیں آ رہی، آپ اس کو ویب سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں۔ میرا بیک اپ تھوڑا آگے پیچھے ہوا ہے، تو li fini delete depi dan mo iPad, mo bizin re-download، تو آپ اس کو پڑھیں، کیونکہ گھر میں فزیکل بھی ہونی چاہیے نا کتاب، وربلی ہونی چاہیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں پڑھنے کا شوق عطا فرمائے، donn nou sa shok ki nou lir liv, nou aprann din, enn size bien, bien, bien inportan sa, seki mo finn dir. To sa se nou Aqa صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم so Meraj, so shan, Ala Hazrat finn fer bayan ladan, lerla dernie ler kan li pe dir, "تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے"، de fwa kifer li finn sit sa, akoz dan dunia osi ena aman, inshallah, dan axirat osi ena aman, sa kantite bann dimoun finn fer kont Ala Hazrat dan so lepok la mem, me Allah avek so Rasoul finn protez li dan dunia osi, e inshallah dan axirat nou pou trouv martaba Ala Hazrat, inshallah۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان کی غلامی میں موت عطا فرمائے۔ آئیے اس کو دوبارہ پڑھتے ہیں۔ خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبد مصطفیٰ۔ خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبد مصطفیٰ، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے۔ صل على شفيعنا، صل على محمد۔ اچھا، ایک بات ہے، ایک بات ہے، ایک بات ہے۔ معراج شریف، الحمدللہ، zordi nou dan 27em zour. Yer, 27em lanwit, nou finn pase dan masjid, nou'nn ekout bann imam, maulana, orater, zot inn explik lanwit Mi'raj. Zot inn explik sa waqia Mi'raj. Nou, nou finn tande, mo espere ki nou'nn fer nou bann zanfan osi tande. Si pa'nn fer zot tande, si bann la pa'nn kapav pas lanwit dan masjid, omwin ou rakont zot. Apre lekol, kan zot sorti, asize lor latab manze, enn tigit, enn summary. Bann zanfan bizin kone ki ete sa Mi'raj Sharif, ki ete sa. Alor, hikmat ki ete sa? Deryer sa Mi'raj la, leson nou'nn finn tande, boukou leson ena ladan, me ki rezon ki Allah tabaraka wa ta'ala finn fer nou Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sa Mi'raj la? Parmi bann rezon, ena plizier rezon ki bann ulama finn mansione dan bann liv. Parmi bann rezon ki sa, kan nou Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn ena 50 an, nou Aqa so laz ti 50 an, se 10em lane de nubuwat. Kan nou Aqa finn anons so profesi, ki vwala, mwa mo profet, nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam ti ena 40 an. Sa ler la, li ti ena 40 an. Alor, depi sa laz 40 an, bann kafir finn koumans fer boukou difisil avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa 10 bann ane, ziska ki li finn gagn 50 an. E Mi'raj finn ena dan 50 an, kan nou Aqa finn ena 50 an. Alor, nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam, sa lane la, nou Aqa ti pe rapel sa lane la par Amul Huzn. Amul Huzn vedir enn lane de tristes. Parski sa lane la, nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam finn pas par bann boukou tristes. Par exanp, depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn anons so profesi, Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha, nou Aqa so madam, partou li finn siport li. Partou li finn siport li. Deziem personalite ki finn siport Rasoulullah a sak pa, se nou Aqa so tiatia Abu Talib. Li osi partou li finn siport li. Alor, sa lane la, 10em lane nubuwat, toulede enn deryer lot finn intiqal. Bibi Khadija radiyallahu anha osi finn intiqal, Abu Talib osi finn intiqal. E sa lane la mem, nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam finn kit Makkatul Mukarrama pou al Taif. Li finn deside ki bann ahlu Makka pa pe aksepte mo dawat, pa pe amenn iman, pa pe vinn mousalman, alor mo al donn dawat bann ahlu Taif. Kan nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam finn al dan Taif, nou tou nou kone bann ahlu Taif ki finn fer, anvay ros lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam finn blese, so savat mubarak finn ranpli avek so disan. Sa kantite bann la finn fer avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa osi enn tristes, sa osi enn gham. Alor tou sa bann gham ti sa lane la. Alor la, li enn zafer natirel. Dan nou osi, normalman, kan nou trouv enn manm de nou lafami dan tristes, li dan tris, ki nou dir, fer enn kiksoz, amenn li promne enn tigit, amenn li fer sa, enn tigit, li, so bann stres la diminie, li enn tigit relax, وہ تھوڑا ٹینشن سے باہر آ جائے۔ تو علماء نے لکھا ہے کہ parmi bann hikma, parmi bann lasazes, parski Allah so travay sa, non? Allah Azza wa Jal ki finn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn al fer Mi'raj. E Allah li Hakim li. E fi'lul hakimi la yakhlu anil hikma. Hakim so aksion, li pa koumsa ki pena lasazes ladan. Bizin ena lasazes. Alor, parmi bann lasazes, parmi bann hikma ki ena deryer sa, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li bliye sa bann tristes la. Alor, Allah Azza wa Jal finn apel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor Mi'raj. E ladan, finn donn li kado. E nou tou nou kone sa kado. Ki kado sa? Namaz. Tou bann houkoum nou finn gagn lor later, Zakat lor later, haj lor later, kourbani lor later, tou bann houkoum, roza lor later. Sel houkoum, namaz, ki Allah Azza wa Jal finn apel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor arsh, lamakan, lerla finn gagn sa kado namaz la. E nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir konsernan Miraj? Nou Aqa so Miraj, ki nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam finn al zwenn so Rab, konverse avek so Rab. Me nou Aqa finn dir, "As-salatu mi'rajul mu'min." Salat se momin so Miraj. Momin so Miraj se salat. Allahu Akbar. Si nou resi konn sa pwin la bien, ki kan mo pe atas niyat, mo pe deboute, koumadir mo pe konverse avek mo Rab. Si nou resi konn sa imazinasion la bien kouma bizin, zame nou pa pou fer kouma poul beke. Azordi, ena dimoun fer namaz, koumadir poul pe beke, tak, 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 salam, salam aleykoum, koumsa, vit, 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 vites. Pena sa shawk la, pena sa khushu', pena sa khuzu ladan, pena sa konsantrasion ki ti bizin ena. Alor, si nek mo imazine mo pe debout devan mo Rab, kom dir Mawla Ali radiyallahu anhu so parol, ki kan to pe atas niyat, to bizin gete ki twa to pe trouv to Rab. Si to pa pe kapav imazine ki twa to pe trouv to Rab, omwin imazine ki to Rab pe trouv twa. Alor, kan mo pou ena sa imazinasion ki mo Rab pe trouv mwa, eski mo pou fer tak, tak, tak apre seki mo kone, mo pa kone, vit, vit, mo lir li, apre mo ale? Mo pou lir li alez. Mo Rab pe trouv mwa. To sa kado namaz, nou gagne sa lanwit Miraj. To nou bizin gard sa kado la vivan touletan. Pa rod concession. Seki ti ena pou fer concession, Mousa alayhi salam finn fini fer concession. Linn fini fer Allah Azza wa Jal fer concession. Ti ena 50, me linn fer li vinn cinq. Apre sa, nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam, limem li pa'nn al rod concession. Me mwa kifer mo bizin al rod concession ladan? Ki cinq tro boukou, mwa pa pou kapav, mo pou fer de mwa. Non. Cinq nou kapav. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah li pa met enn fardo lor enn nafs ki li pa kapav tenir. Non, ou kapav tini sa. Cinq fwa, ou kapav fer sa. Si enn dimoun li pe vinn dir mwa, non, mo pa kapav fer cinq fwa namaz, li enn manter. Li pe koz manti, parski mo krwar dan Koran, Koran pa pou koz manti. Li kapav koz manti, li. Ninport ki li ete, li kapav koz manti. Me mo pa pou kapav ki mo krwar li, mo pa krwar Koran. Koran pe dir, la yukallifullah. Allah pa met sa fardo ki ou pa kapav tenir. Si Allah Azza wa Jal finn dir ou cinq fwa namaz, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lir sa cinq namaz la dan so ler, setadir nou kapav, nou. Li pa plis ki nou kapasite, li dan nou kapasite. To si mwa mo pe dir mo pa kapav, setadir mo pe zwe sove, mo pe fer pares, mwa ki pe rod pretex, to li pa bon. Nou bizin fer nou schedule, kouma dir enn zoli parol mo ti lir an Urdu, enn sticker, ke نماز سے مت کہو مجھے کام کرنا ہے، کام سے کہو مجھے نماز پڑھنی ہے۔ Enn zoli parol. Pa dir namaz mo ena travay, dir travay mo ena namaz pou fer. Lerla, inshallah, tou korek. Si nou resi fer nou schedule koumsa, tou pou ok. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور معراج کے حوالے سے جو بیان ہوا، نماز کے حوالے سے جو بیان ہوا، اللہ مجھے بھی اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ، ہمارے درمیان مولانا حافظ زکریا دامت برکاتہم العالیہ بھی موجود ہیں، تو میں مولانا صاحب کی طرف بھی مائک بڑھاؤں گا، آپ بھی کچھ مدنی پھول ارشاد فرمانا چاہیں تو ضرور اپنا حصہ ملائیں، پھر انشاءاللہ محی الدین کا سہرا پڑھتے ہیں۔ نماز میں؟ ہاں۔ تو پڑھ دو سہرا۔ سہرا پڑھ دیں۔ سہرا پڑھ دو، کیا ہے؟ تو نماز میں وقت کم ہے، انشاءاللہ عز و جل، کیونکہ مسجد یہاں سے تھوڑی دور ہے، تو نماز کا انتظام انہوں نے یہیں کیا ہوا ہے، تو انشاءاللہ ہم یہیں پر اذان دے کر نماز عصر ادا کریں گے۔ اس سے پہلے پہلے ہم محی الدین کے لیے سہرا پڑھتے ہیں اور پھر انشاءاللہ دعا اور صلاۃ و سلام۔ اچھا، درود پاک پڑھ لیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ فضل مولا سے محی الدین ہے دولہا بنا۔ فضل مولا سے محی الدین ہے دولہا بنا۔ پھولوں کا اس کے سر پہ ہے سہرا سجا، دولہا بنا، محی الدین دولہا بنا، سہرا سجا۔ اس کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، اس کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ۔ از طفیل غوث و خواجہ، از احمد رضا، از طفیل غوث و خواجہ، از احمد رضا۔ آج ہے دولہا بنا، آج ہے دولہا بنا، آج ہے دولہا بنا، آج ہے دولہا بنا، یہ دولہا بنا، محی الدین دولہا بنا، کراچی دولہا بنا، سہرا سجا۔ ان کی زوجہ یا خدا کرتی رہے پردہ سدا، ان کی زوجہ یا خدا کرتی رہے پردہ سدا۔ از طفیل حضرت عثمان غنی با حیا، دولہا بنا، دولہا بنا۔ تو سدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا، تو سدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا۔ کوئی بھی جھگڑا نہ ہو آپس میں اے رب العلا، کوئی بھی جھگڑا نہ ہو آپس میں اے رب العلا۔ دولہا بنا محی الدین، دولہا بنا، سہرا سجا۔ پیاری دعا۔ نیک اولاد ان کو مولا عافیت سے ہو عطا۔ سب بولے آمین۔ نیک اولاد ان کو مولا عافیت سے ہو عطا۔ واسطہ یا رب مدینے کی مبارک خاک کا، واسطہ یا رب مدینے کی مبارک خاک کا۔ یا الٰہی دے سعادت حج کی ان کو بار بار۔ یا الٰہی دے سعادت حج کی ان کو بار بار۔ بار بار ان دونوں کو دکھا پیارے محمد کا دیار۔ بار بار ان دونوں کو دکھا پیارے محمد کا دیار۔ بقیع پاک میں دونوں کو مدفن بھی عطا، سبز گنبد کا تجھے دیتا ہوں مولا واسطہ۔ یہ میاں بیوی رہے جنت میں یکجا اے خدا، یہ میاں بیوی رہے جنت میں یکجا اے کی دعا، یا الٰہی، ہیں یہی ماں باپ کے دل کی دعا، احباب کے دل کی دعا، مولانا صاحب کے دل کی دعا کہ خوشیاں دکھا، غم سے بچا، کہ دولہا بنا، محی الدین دولہا بنا، سہرا سجا۔ سب بولے آمین۔ اللہ تعالیٰ ہماری یہ دعائیں محی الدین اور ان کی ہونے والی زوجہ کے حق میں قبول فرمائے، اور جتنے ہمیں سن رہے ہیں، جتنے جوڑے شادی شدہ ہیں، ان سب کے حق میں، جن کی نہیں ہوئی، اللہ ان کے حق میں بھی قبول فرمائے۔ آمین، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب انشاءاللہ مولانا صاحب دعا فرمائیں گے، پھر آخر میں انشاءاللہ ہم کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پیش کریں گے۔ نماز پڑھیں سب؟ ہاں، نماز پڑھیں۔ کر کے پھر نماز۔ ہاں؟ پہلے دعا، سلام، پھر نماز ایک ساتھ۔ اچھا۔ الفاتحة على روح النبي صلى الله تعالى وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم. اے پاک پروردگار عالم، مولا تو علیم بذات الصدور ہے، ہم تمام لوگوں نے مل کر جو کچھ بھی پڑھا سنا، رب العالمین، جو کچھ بیان کیا گیا، اللہ، ان سب کو تو اپنی بارگاہ مقدس میں قبول فرما۔ معراج مصطفیٰ کا صدقہ، اے اللہ، اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ کے صدقہ و طفیل میں، اللہ، ہم سب کے دلوں کے اندر اپنے اپنے رسول کی صحیح سچی محبت پیدا فرما۔ اور آج جو کچھ پڑھا گیا، ان سب کا ثواب حضور نبی اکرم تاجدار مدینہ، گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت مولا سے تو نذر فرما۔ پیارے آقا کا صدقہ تمامی جملہ انبیاء مرسلین کو اللہ اس کا ثواب پہنچا۔ تمامی صحابہ کرام، خلفاء راشدین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین، اولاد رسول، پنجتن پاک، بدر و احد، شہیدان کربلا کے روحوں کو اس کا ثواب پہنچا۔ سیدنا امام جعفر صادق، امام باقر، امام زین العابدین، امام حسن، حسین، علی و فاطمہ رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے ارواح مقدسہ کو اللہ اس کا ثواب پہنچا۔ حضور سیدنا غوث پاک، شیخ عبد القادر جیلانی، خواجہ خواجگان، غریب نواز، نظام الدین محبوب الہی، مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی اور دوسرے تمامی سلاسل کے ولیوں کو، بزرگوں کو اللہ اس کا ثواب پہنچا۔ ہم تمام لوگوں کے خاندان کے جو بھی کلمہ پڑھنے والے قبروں میں جا چکے، ان سب کی روحوں کو اللہ اس کا ثواب پہنچا۔ خصوص بالخصوص اللہ مرحوم موسیٰ خیراچی کی روح کو اس کا ثواب پہنچا۔ بدرالنساء خیراچی کی روح کو رب العالمین اس کا ثواب پہنچا۔ مخدوم عنبر علی کی روح کو رب العالمین اس کا ثواب پہنچا۔ اور ہم تمام لوگوں کے خاندان کے جو بھی کلمہ پڑھنے والے قبروں میں جا چکے ہیں، اللہ ان تمام لوگوں کی روحوں کو اللہ پاک اس کا ثواب پہنچا۔ پروردگار عالم، ہمارے ہم سب کے اللہ رب العالمین چہیتے دل سے قریب ہونے والے جناب قاری عبداللہ صاحب نے جو کچھ بھی پڑھا ہے مولا، ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ان کے بیان میں رب العالمین زیادہ سے زیادہ صحیح اور لوگوں کو اس پر عمل کرنے کی اللہ تو توفیق عطا فرما۔ ان کی عمر میں برکت عطا فرما، توانائی و طاقت عطا فرما، عزت ایمان کے ساتھ دین اسلام کی باتیں لوگوں تک پہنچانے کی اللہ انہیں تو توفیق عطا فرما۔ جتنے بھائی بہن اس میں حاضر ہیں مولا، سب کی حاضری کو تو قبول فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما۔ پروردگار عالم، ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو اپنی بارگاہ مقدس میں قبول فرما۔ ہم تمام لوگوں پر اس جگہ پر اللہ تو رحمتیں، برکتیں نازل فرما۔ خاص کر رب العالمین، محی الدین کے لیے دعا کی گئی، اللہ سب کے دعاؤں کا صدقہ انہیں تو بھیک عطا فرما۔ ان کے آنے والے دن کو، شادی کو مولا تو مبارک فرمانا، اور جو دعائیں ان کے لیے پڑھی گئی ہیں، کی گئی ہیں مولا، سب کی دعائیں ان کے حق میں تو قبول فرما۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله على محمد. الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. اے شہنشاہ مدینہ، صلاۃ و سلام۔ اے شہنشاہ مدینہ، الصلاۃ والسلام۔ زینت عرش معلیٰ، زینت عرش معلیٰ، الصلاۃ والسلام۔ اے شہنشاہ مدینہ، الصلاۃ والسلام۔ جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا، جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا، ہو زباں پر پیارے آقا، ہو زباں پر پیارے آقا، الصلاۃ والسلام۔ اے شہنشاہ مدینہ، الصلاۃ والسلام۔ زینت عرش معلیٰ، زینت عرش معلیٰ، الصلاۃ والسلام۔ اے شہنشاہ مدینہ، الصلاۃ والسلام۔ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد۔ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد۔ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد۔ میرا لاشا بھی کہے گا، میرا لاشا بھی کہے گا، الصلاۃ والسلام۔ اے شہنشاہ مدینہ، الصلاۃ والسلام۔ زینت عرش معلیٰ، زینت عرش معلیٰ، الصلاۃ والسلام۔ اے شہنشاہ مدینہ، الصلاۃ والسلام۔ آمین۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ مجلس کے اختتام کی دعا پڑھ لیں۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله۔ سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك۔ سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك۔ سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك۔ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ آمین، آمین۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ، لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Inshallah. Ki le ramas Eric, Eric Dorbois.